à l'heure, je roulais sur mon scooter dans Paris, d'une voiture au feu rouge, un mec me dit Tu veux du pain? Je lui réponds BTDR, t'es qui? Il me dit Je m'appelle Valentin, j'aime le curry. ses potes rigolent, sur le moment j'ai pas compris. Je réponds Ok. Le mec me regarde, avec une tête de chien de garde, il me fait Je suis Spider-Man, fils de pute. Il répond Du calme, je te connais pas, tu m'agresses. C'est quoi ce manque de délicatesse? On t'a pas dit traiter les femmes comme des Purée de pommes de terre. Il me dit Je te demande